especial hoy para dedicárselo para mi tío Juan Ángel, claro que sí, allá hasta la Unión Americana, para Ángel García, para dedicárselo muy especial para los padrinos de sonido, para Chiquis y su esposa Sandra, claro que sí. Esto es por parte de Fiesta y Rumba, y así es que vamos a bailar esto que nos dice a continuación. Ponme la salsa de los 15 minutos hoy para toda la gente que nos acompaña en esta noche, claro que sí. Vamos a bailar este que nos dice a ritmo de salsa, hoy a la manera de Fiesta y Rumba, y el tema que nos dice la salsa de los 15 minutos. Vamos a bailar, claro que sí. Vamos a ver eso que nos dice a continuación para Chiquis y Sandra. Este tema para los sabernos de Puente Blanco, parte del Siboney. Salsa para Chiquis. Ahí está la salsa para la Miguela, para el Quique, Trancas, Chescos y toda la banda de los ADN, el Cocol y el Charol. Porque agachas la mirada. Para el Oso, Reclusorio Oriente. Porque tu risa se ha ahora con Fiesta y Roma. Y la silueta de tu cara ya no es la misma desde que volviste a mí. En ti hay cosas que no puedo entender. Vamos a bailar salsa. Esta noche la salsa de los 15 minutos para Chiquis y Sandra. Si me fuiste infiel. Para el amigo no vayas a la Unión Americana, amigo Leo. Ahí están los ADN. Porque ya esta noche con Fiesta y Rumba. Porque no siento tus caricias. Auténticos somos de la noche. Ni tu perfume, ni almohada. Porque tu risa se ha borrado. Y la silueta de tu cara ya no es la misma. Próximo 18 de diciembre se presenta Migrante Latino en la calle del mercado de Puente Blanco. El Migrante Latino. Si antes no se la roba el Robatocadas, hoy Trancas. Si me fuiste infiel. Hola, vos en Trancas. Eso. No me hagas sufrir. Chiquis, Juanito y su esposa Sandra. Es tanto tiempo perdido, no mientas, mujer. Para Juanito y su linda familia, los padrinos de sonido, los padrinos de Fiesta y Rumba. Eso, Fiesta y Rumba te complace. Porque sigues a mi lado, no ves que vivo engañado. Tantas promesas de amor García que nunca has cumplido. Destrozado, que tu mentira ha dejado. Como la goza la Miguela, Miguela. Quedo derrotado. RD4, este es el sello, señor. Rico Danfor. Ahí les encargo la lona, por favor, porque están jalando. Yo seguiré mi camino, pero escucha muy bien. La traición que me hiciste
se la harás también. Si ya te perdoné, Tú no tienes sentimientos, estás vacío. Lleva la salsa de los 15 minutos. Anda, dale tu cariño y tus mentiras también. El tío Lemus me dijo, oye, cuidado con Para... esa mujer. están buscando a Honorio Guzmán. Lo busca su mamá, Casita. Muy bien. te perdoné. Ahí lo abrazaba, ahí lo besaba, mientras tú trabajabas. Piensas en él, Si tú no crees lo que digo, Y la gente de la fase, la unidad de la fase 2. Esta noche comienza el Rumba. oye, Benny. Rico por Para Noé y Lalo, hasta la Unión Americana. La gente de Chicago, Illinois. mujer. Noé y Lalo. Es el tema para el peluche ese escuadrón. Bueno, sí, hasta aquí, claro que sí. Complacimos al amigo Chiquis, claro que sí, con el tema de la salsa de los 15 minutos. A continuación, claro que sí, vamos a dedicarle ese tema muy en especial. Después nos vamos con el tema de la gaita número 1 que nos está solicitando. Y vamos a ver esto con noticia a continuación con ritmo y sabor hoy para la gente que nos acompaña todavía, pues a esta hora todavía, claro que sí. Vamos a bailar esto que nos dice hoy para la gente que le gusta la música, ritmo de cumbia. Hoy esto que nos dice con bastante sabor hoy para la gente que le gusta la cumbia. Y se lo quiero dedicar muy especial para el amigo Charol, para el Charolito que es cumbiambero de corazón, claro que sí, cumbiambero de Fuente Blanco. Vamos a ver eso que nos dice con bastante ritmo y con bastante sabor. Y esto que nos dice... Es el tema de la cumbia zampuesana, en especial para...